Pal baksa khe da romkha hwnkhe bolong komorwi thango. Pal baksa khe yapri sekha hwnkhe lama kumun wngo. Siri sitini simino Tiprasarok yagul khililaiwi pal baksa khaiwi huk khailaiwi hapung kuplung maitrang thairimani. Pal hwnkhe sal o koknono muktang khai rwlaikha YTF, TWF, Tipra Motha Simna Block Committee ni adongrok. Lama hamya wngwibo kamio chwngpherangni buduk sorsat kitigwi chwngpherang phaiya wngwi tongwibo haphangno simi nasigwi ta tongdi. Kami hamkraini bagwi kamini joto lukurokbo pal baksa khe samung tangwi kamio lama kaham khaimano, kamio chwngpherang kaham tubui mano. Omo haino kaisa phunukmungni mari mangpili kasai phaikha cha salo. Cha salo Simna Block Committee bising khopjaknai Jogatpurni simi Gojo, Montola Industry, Notun Bazarni simi Ramshankar tai Dagia jora lama gana gini bolong halongno hoklaikha YTF, TWF tai Tipra Mothani sengkrakrok. Jora kaisa huk khai chalaimani, yagul khilimani, pal baksa khe hugo thangwi phan rwlaimani, amo hai kheno pal baksa khaiwi a salo lama ganani bolong halongrokno khatung laimani bisingtwi sap sutra khailaimani mangpili kasai phaikha chini koktwmao. A sap sutra khaitani o jotoni logi pal baksa khaiwi da romwikha borom gwnang MDC Rabindra Debbarma. Lama sap sapai khaimani obo wngkha PWD road tongmani, aboni pore Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana o yapharjakha. Mo mainly khub lama kwcham. Mo sadhinota juddhoni, tamni bono Bangladesh juddhoni swkang o lama tongo. Tabuk porjonto chwng onekbar dabi khlaikha o lamano ontoto duita lane khainani bagwi, kotor khlainani bagwi, kintu tabuk porjonto khlaijakya kho. Kintu idaning koyekta bosor chwng nukjakha, agi Bamfront ni amolo bamtwino, tabuk BJP IPFT jut sorkarni amolo bamtwino. Je Form 11 abo boraborino tongo, tabukbo tongo. A Form 11 bishes khe kami amchaini jara bekar, jara samung humung manya, chakri manya, borokno Form 11 rijago. Borok Form 11 kam khai tamo, o thuluk baluk jaga muthupnani, bolong side paito tongmani muthupjaknani, abono hoknani. Khe tam nukha ba, idaning kalo emon obosta wngkha, khlaijakliya. Lama khlaijakliya, chwng dabi kha khe PWD bo thangkha, executive bo thangkha, Pradhan Mantri Sadak Yojana ni je engineer rok bai bo chwng malai kok salaikha omono. Ontoto pokhe ekta ek nol phano khlai ridi hinwi. Kintu khlailiya, aboni phole tam nukjakha chwng. Prai somoino, prai jorao no chwng nukha je oro kwbangma accident wnglai tongo. Tabukni jugni chwrairok to jotono sai mano, 60, 70, 80 aptwi khe se borok bike chalogo, onek chwrairok drugs nungjak chalogo. Hwnkhe aboni bagwi gari bai gari bo thutai laio, bike bai bike bo thutai laio, hwnkhe accident ni songkha bangwi thangkha. Karon uyu ayang nar bai yang nani lama nus nuhuli aswk khe bolong tukha. Aboni bagwi chwng siddhanto nahakha chini Simna Block Committee, chini, tamthai bono Simna Block Committee, YTF, TWF, hwnkhe chini Tipra Mothani uansuk lai khe chwng mono kisa sap sapai khainai. Tini oro Manipuri chongmani chwng Jagatpurni simi chengkha, municipality elakani simi chwng chengwi mo Gojo jora thangnai. Aboni pore Montolani simi industry, industry ni simi yang Nutun Bazar. Aboni loge tei kaisa chongmani tongo, abo hwnkhe, tamni bono, Jainyasor aganani simi Ramsongkor thikhe abo bo Daigyo thangnai, hwnkhe Nutun Bazar ni simi bo Daigyo thangnai. Karon boni bagwi no chwng tini o kok no ma sao, chwng jara jubok kami amchaio tongnai rok, jara tabuk bo samung hamya lama o himwi tongnai rok, obo twi rok chini kwbangma kami ni lama hama twi ba current rok, current tamoni bagwi short wng, current tang bai tar nangwi tongo, abo sob somoi nini department ni borok bo khlai maya, kintu ang nugwi tongkha hwnkhe ang tangwi nai simi tongnai ba. Bono bo chwng jodi chini protek kami ni borok socheton wngkha hwnkhe, tama bwrwi tama chwla, chwng jodi omo hai khe somaj no tisana bagwi socheton wngkha hwnkhe, kintu chwng onek apod bipod ni hoito borok no rokha khai mano. Chini bubagra sao, norok je mansak, je kunu samung norok chuba di. Omo bo kaisa public no chubamani kwlaio. Obo bo kaisa public no sahajyo khaimani kwlaio. Obo bo kaisa society ni dopha ni samung khaimani kwlaio. Sudu lecture rwui netagiri khai kheno bo somaj ni kaham khai khe abo ya. Kintu omo hai lama rok, twi manwi yang tongma rok, tabuk je watwi wamani pore kwbangma kakhlai thangbaikha, kheto kakhlaikha, lama kakha, sorok kaham kaham kakhlaikha, aborokno time to time department no sanani sai jodi wngliya khe chwng nijera phano kisa misa thumlai phano ma chubalai mano, mane a sorok rok thik khlai mano. Haiya de ba? Sir, kaisa swngmung, mane Tiprasa amchaio hwnkhe mo hai mang lama hamya kwbangma bolong wng tongo tei borokni oro khe kichi chiya phano se kothok tongmaya lama tei bolong tongmaya joto sap khe rwbaio. Obo abono, abono chini kwpal hamyani kok. Kwpal hamyani kok no tabuk jut amalo, orthat Congress, CPM ni 25 bosor bo Tiprasa montri tongo khorokbrwi, khorokba. Tabuk bo khorokbrwi tongo. Deputy Chief Minister, Chief Minister, tamni bono nini oro Tribal Welfare, Forest, tarpore nini borok kwbangma tongo. Kintu borok bongni parani lama khe CC road, chini para lama khe it si bojakya. Chini parani lama khe it bojakya, bong parani khe CC road. Ga borokni khe protekti jaga Mohanpur Bidhan Sabha ni Tiprasano elakano bad rikha hwnkhe. Mohanpur ni je MLA tabuk bortoman Sikha Montri, bo je babe khlaikha. Kintu ultimately Tiprasa vote bai se 1993 ni simi boroni MLA wngwi tongo. Bo jodi 1993 ni simi MLA wngwi 2018 je montri sai tongkha khai, to ontoto chini vote bai jehetu thangmani, borok chwngno nai mankhamu, kintu borok naiya. Bo naiya. Boni bagwino bini aro jodi no 8 koti, 10 koti ni, 8 koti, 10 koti ni jodi samung tongkha hwnkhe, chini amchaio to 1 koti ni kam no kore 1 lokho kam poino wngya. Bini aroni kaisa, ei, tamni bono sai thangkha hwnkhe, bini aroni community hall 12 koti taka, stadium 5 koti taka, Mohanpur. Ar mwtwi khe kwbangma shopping mall khlai rio. Kintu nwng aboni ordek phano rwdi chwngno, abo chini demand tongmani. Kintu tak porjonto chwng o vote phaiyokha, kisa misa rang rwjakha, podakha, rang bai pod bai kisa rijakma bagwi tabuk chini borok kobor bai se tongo. Tamoni bagwi abo? Aboni bagwino kwpal hamyani kokno mano. Boni bagwino to chini Greater Tipraland nango. Chini ha, chini sason. Chwng tini ADC chalago hapang. ADC o tam tongba, rajyo o 26,600 koti, ADC o 643 koti. A 643 koti bai tabuk kwbangma samung khlai tongo. Ja manmani. Airport chengna nai tongo, haspatal agi 50 tongmani, abono 150 ta khlaikha, aboni pore lama khlai tongo, school bo agi ekta se Khumpui Academy tongmani, abo hai te pash soita academy khlaikha. Agi o bosoro 100 jona borti khlaio, chwng taklai 1350 jona borti khlaio. Abono kwbangma step by step chwng agriculture side bo nini oro nini o samung humung khaimani nini wngkoni bo amtwino bibinno bazar unnoyon khaina bagwi hati rogo chwng onek project joma rwjak Borkathalno modern tamni bono market khlainani bagwi chwng central government rokno kwbangma chwng project rohorjak tongo. Hingkhe abo borok chwngno rwglak. Amo khe chwng direct central ni tabuk fund jodi chwng oro state alada jodi khagwi mankha hwnkhe, chwngbo Mizoram hai, chwngbo nini Meghalaya rok hai, 1971 salo se borok alada rajyo manmani. Khe 1971 ni chwng khe juge juge se oro. Hingkhe borok bwswk develop wngkha, chwng khe tamo mankha. Shillong o thangnai khe agi jara Shillong thangnai 10 bosor, bo tak Shillong siniglak. 10 bosorni age, 5 bosorni age je Guwahati thangnai rok, Guwahati sohorni obostha buji sini si manglak. Khe Agartala sohorni tamo khaikhe ba, tamo khaikhe ba tak jora, kunu unnoti da khlaikhe ba. Sudu phaio, chalaio, corruption, corruption, corruption. Block o bo corruption, agriculture o bo corruption, PWD bo corruption, DWS bo corruption, RDO bo corruption, jotto jaga koti koti, rega o bo corruption. Oi je corruption je wng tongmani, chwng jodi oro alada rajyo mankha hwnkhe chini corruption hoite chwng mukto wngwi manai. Corruption wngnai no kisa misa, kintu hai phano nini yago rang kwbang phaikha hwnkhe ontoto corruption rok wngnani muchungmani abo komi thanai. Kwrwi ba hwnkhe corruption wngo. Boni bagwino chwng sao, Bubagra tabuk je uansugwi tongmani, mo uansukmano fulfill khaina bagwino omo hai khe chwng je udduk namani tini chwng oro je aswk bolong hoklaimani, omo hai jotto amchaini chini warriors rok jani jani amchaio omo hai khlai mankha hwnkhe chwng belai kheno tongthoknai ebong jotono hambai rwnai. O samung koidin rokni samung no? Obo tini chwng salsa khaikha, tei koyek din pore chwng teisa aswk laibunai. Bo bo para, bo bo lama chwng khaina da nang, public lama chwng khaina da nang, public ni thani bo chwng demand san horo. Chwng oboni ageno chwng sankha, chwng ki lama hok kai tamo wngjak norok. To puiso hi jotono kaham. Tino unlucky chini bisingo bo tongo kwbangma borok. Ha dopha neta peta hwnwi tongnai rok. Omo twi rok khna kha khe borok kharo. Kintu jokhon oro tini jori bubagra phaina phung khe borok jotono se swkang. Ei je culture, ei je te VIP culture, abo jotodin tongsak, a bororok tai saka kasai maya. Ha bai nangwi tongna nangano. Leader hwnkhe ha bai nangna tongna nangano. Nwng ano hamya sanai, nogo achugwi group khanai. Groupism mane nwng dongso wngsinai. Agi bo hai kheno chini borok ses wng thangkha. Communist khaiphuru bo groupism, Congress khaiphuru bo groupism, nini TUJS, INPT, IPFT khaiphuru bo groupism. Tabuk bo groupism o uansugwi jara bubagrani yang saka sao dopha hamjago hwnwi yang khai phung ai khe je bini groupism je uansukmani. Obtwi rok tongo kwbangma. Je borokni yago power tongo. Tabo chikon chikon power tongo. Nwng nono VC ni chairman phano kha, zonal ni chairman phano kha, sub zonal chairman phano kha, nono nwng EM phano, MDC phano kha. O power no nwng utilize ma khainai se. Obo nwng khlailiya, ang ano bubagra yaphar kha ekta pod. A pod no ang ekdom pod simi twi tongsinai. Ani yago je phaimani ang ya yakali yang kha bainai. Bahai khe somaj, chini society development wngnai. Development wngna khe nogo achugwi Agartala tongwi gari gura ka kai phainai, officer hai khe office khai phainai, abo wngya. Abo khe wngya. Abo bai chini dopha mwthangjagwi manya. Dopha mwthangjaknani, ebong aborokno borok sinio. Hambai.